¿Por qué quise? No. Escoge una joyita. ¡Ah! ¡Ah! Estoy enojada. Estoy muy enojada. Espérense. Ya. No sospechen nada de esos sonidos, ¿vale? Es gel de manos, es gel de manos. Es gel de manos, Dios, ya los vi. Ay, Dios, no puedes, es gel de manos, gel de manos. Uy, sí, ya está muy creíble.